Shiga yu n-gun jaw nga ai nu wa hpunau ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga, Mat shata 20 ya, kap shata shata 12 ya shana lu la ai shiga ni hpe hti shana sa wa sa na re, ngai Lang Yaw Ayung rai nngai. Dingda ginwang ginjaw masat 4 dap ba 8-8 dap dung, Namhpat Ka ginwang, Jedau bum kaw Mat shata 20 ya shani, 10:00 aten hta, Hparat shanan laika dum hpaw hpawng lamang galaw la lu sai lam chye lu ai. Dap shawa magam gun ni yawng myit masa ngang kang ai hte, rawt jat galu kaba wa lu na matu yaw shada let, Hparat shanan laika dum hpaw ai re lam, yaw shada lam hpe Namhpat Ka ginwang komiti amu madu, salang kaba Maraw Brang Mai ya na zawn tsun ai re. Langai hta, dai ni anhte Wunpawng amyu sha ni, laika hpaji chye ra ai, majoi hpaji ni law law chye chyang ra nga ga ai. Dai hte maren, anhte yawng hta laika hpe manu shadan ai myit rawng ra ai, laika hpe hti mayu sharawng ai myit rawng ra ai. Laika hti ai a akyu law law pru ai lam hpe chye na hkawn hkrang ai hte jasat lu ai laikyang byin ra nga ga ai re. Lahkawng, laika hti ai a majaw, anhte a prat shawng lam gaw gap ai amu shagu hta mung, galaw sa wa ai mungdan magam lit ni hta mung, kaja dik ai lam law law hpe myit sawn shapraw sumru dingdik lu ai lam, kaja ai mu myit mang jasat masing jahkrat lu ai lam, akyu law law pru hkam la lu ai re ngu tsun mayu ai. Dai majaw, dai ni anhte Namhpat Ka ginwang komiti gaw, dap shawa magam gun ni yawng a myit masa ngang kang lam, myit mang galaw jasat ai lam, ap nawng daw jau ai amu shagu, grau nna rawt jat galu kaba wa lu na lam law law hpe myit mada yaw shada let, Hparat shanan ngu laika dum shingteng mying jaw nhtawm, hpaw sa wa ai lam rai nga ai. Matut nna Namhpat Ka ginwang kata laika dum hpaw mai ai ginra ni hta, laika dum nnan hpaw jat na masing ni mung nga ai lam matut tsun ai re. Hpawng lamang hta Namhpat Ka ginwang komiti salang ni, magam dap makan dap na hpaw awn ni, nawku hpung wai sara ni, magam gun ni yawng marai 30 jan sa du shang lawm ai hte galaw ngut kre la lu sai lam shi sawk kalang shiga jaw da ai re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 9 dap ba, masat 26 dap dung ginra kaw KIA Pawng Hpawm Hpyen Hpung hte Myen Hpyen Gumshem Dap ni Mat shata 18 ya shani kaw na, gasat gala majan bai byin wa ai re lam, shawng lam lit nga salang ni shana wa ai kawn chye lu ai. KIA Pawng Hpawm Hpyen Hpung ni hte Myen Hpyen Gumshem Dap ni, Kasem Bum ginwang daw, Dungpa Ninghtawng, Tawng Ya Maw mayan kaw gasat gala majan byin ai lam nga ai re. Dungpa Ninghtawng, Tawng U mare maga mung Mat shata 18 ya shani, 10:11 minit 40 AM aten daram hta, gasat gala majan byin ai lam nga ai lam matut sagawn chye lu ai. Myen Hpyen Gumshem Dap kawn gaw gasat gala majan byin ai shara de, nbungli bawm hte wa gap gasat karum ai lam ni nga ai sha n-ga, gasat gala majan n byin ai ginra hkan mung nbungli bawm gap gasat ai lam ni dingyang ngu na ram galaw nga ai re. Sagaing ginra Myau Myu hta Myen Hpyen Gumshem Dap ni Mat shata 19 ya shani, nbungli bawm jahkrat gap gasat ai majaw, ginra mung shawa marai mali asak si sum mat ai lam chye lu ai. Ayeyarwady Lane myit na Yejee Tapon mare hta Myen Hpyen Gumshem Dap hpyen hpung ni hte AA laknak langrawm lam hpyen hpung ni gasat poi laja lana byin nga ai lam chye lu ai. Sagaing ginra Kalay Myu hta hpyen majan a majaw hpyen koi yen hkawm nga ai mung shawa mun 3 jan malu masha hte tsi mawan ra ahkyak nga ai lam na chye lu ai. Shiga hpe hkam dan nga ai mungchying mung shawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.